nii , aga tere õhtust kõigile . et mina olen siis Ingrid Maatvere ja meil on siin veel Siret Lahemaa Hiiumaalt . tere . Oled sa kuuldel ? olen kuuldel , tere . nii , väga hea . ja meie võtame täna sellise huvitava teekonna ette , et räägime pildistamisest . ja kuna see seminar on ikkagi ka seotud natuke Edwininguga ja Edwiningu projektides on seda pildistamist hästi palju , siis sellest me rääkima hakkame , aga ma usun , et tegelikult , et see teema , millest me siis täna räägime , on kindlasti ka vajalik noh , kõigile , võib-olla kes ei tee projekte , et me räägime sellest nagu üldiselt . ja need teemad , ohoo , ma olen täiesti nüüd üllatunud , sellepärast et nüüd , kui ma seda slaidi vaatan , siis see laadis siia väga pikalt üles , sest et siin oli väga palju pilte ja kui ma nüüd vaatan , mis ta nende slaididega on teinud , siis meile on , saabub põnevus kohe , aga no pole hullu , et mul on see esitlus arvutis ka olemas , et kui siin nüüd midagi väga hullusti piltidega on , siis lõpetame selle jagamise ära ja ma näitan teile arvutist . aga põhimõtteliselt , nagu te isegi juba aru saite nutikate inimestena , siis räägime pildistamise põhireeglitest . ja seda me teeme sellisel viisil , et mina olen terve hulga oma šedöövreid välja otsinud ja Siretil on siis au neid sellise professionaalina kommenteerida . Siis räägime natuke nutiseadmega pildistamisest ja siin saate teie siis ka sõna sekka öelda , et kuidas ja mida te olete kasutanud ja siis räägime veebipõhisest pilditöötlusest , et missuguste keskkondadega on võimalik siis selliseid hästi lihtsaid asju teha , nii et ma usun , et selleks tunniks ajaks on nagu materjali küll ja küll ja nüüd ma kätte värinal vaatame , mis see järgmine slaid mulle näitab . nii . Ühesõnaga minu pildid ja nüüd me saame ka sellisel viisil teha , et te saate ise ka kommenteerida , et mina luban , et mina täna nutma ei hakka , et olen tugev ja alati on ju nagu hea õppida kellegi teise vigadest , et noh , et kuidas see on , et tark õpib teise vigadest ja loll õpib siis enda vigadest . nii et teie olete nüüd täna siis need targad , kes saavad minu vigadest õppida . ja mina siis pean olema see rumal , kes siis oma vigadest õpib , aga kõik need pildid on tõesti siis minu enda pildistatud ühel või teisel juhul ja eks me siis asume Siretiga sellisesse karmi võitlusesse , et noh , et mina hakkan oma piltides seisma ja tema ülesanne on siis mind lumepallidega pommitada , on nii , Siret , jah ? no ma tunnen ennast peaaegu nagu teatrikriitik , saades endal tiitli professionaal , aga no vaatame asja  no just , et arvestades õhtust aega tuleb ikka ju selline põnev etendus pakkuda , eks ole , et ega siin liiga leebe ära ole , eks ole . nii , aga hakkame siis pihta . võtame siis pilt pildi haaval ja noh , minu esimene pilt , mis ma siia panin , et nagu te , kui te välja ka vaatate , siis praegu on Facebook on ka täis imeilusaid talvepilte  ja mina ka nädalavahetusel käisin maal ja siis ma sain sellise suurepärase pildi , kus on siis minu meelest nagu see noh , meeleolu on ikka suurepäraselt tabatud lumi ja isegi õrnalt on sinist taevast näha , nii et Siret , mis sa ütled minu ilusa pildi peale ? no alustada võiks sellest , et kade hiidlane ütleb , et meil pole lund , aga ma tegelikult üldse lume pärast kade ei ole . aga kui ma nüüd selle pildi kohta üht-teist ütlen , et siis ja pole ju viga , aga värvid on natuke paigast ära , et lumi on väga sinine , mis tavaliselt ju õues enamikul juhtudel me ei näe , et oleks sinine ja siis siin all nurgas , vasakus nurgas üks tume nurgakene kriibib kuidagi silma . oota , ma joonistan , sa mõtled nagu seda siin või ? nii , kohe , kui ma näen , kus , jah , vaat seda , et kui minu pilt oleks olnud , siis ma vist oleksin selle ära lõiganud  et ta ei oleks sinna jäänud , võib-olla ka veidi seda alumist äärt üldse natukene vähemaks . ja noh , värvidega nüüd selline lugu , et oleneb nüüd fototöötlusprogrammist , sellised lihtsamad lubavad ka natukene selliste heleduste , tumeduste ja värvidega mängida , et võib-olla ta saaks veidi loomulikumaks . aga mis teised arvavad , miks mul need värvid paigast ära läksid ?
et tegelikult kui mina nüüd mõtlen, siis ma tean seda ja ma tean ka, miks see nurk siin on, et kas keegi võib äkki chati kirjutada, et mis siis juhtus niimoodi, et ma ju seda pilti päriselt sellisel viisil ei näinud. Minu silmadel oli see kõik nagu noh, ime ilus, selline idülliline talvemaastik, kõik need vaikuse ja lume langemise ja kõige muuga selline noh, päike kusagilt sealt paistab veel ja nii, et noh, et selline vastuvalgust ja see on see patton, aga see tegelikult minu värve valeks ei keeranud siin pildil, ma arvan. Ja Siret, on sul kogemusi vastu valgust pildistamisega? ja siis ta kipub pigem päris tumedaks minema. Et ma tahtsin vahepeal öelda, et väga ilus pilvenurk on küll üleval paremas ääres. Et sellised ilusad Aha. pilvetupsud on Aha. selline jah, nagu väikesed räitsakad. Aga tegelikult põhjus on nüüd siin selle pildi puhul selles, et ma pildistasin läbi autoakna. Et siit on siis see väike nurk. Ja tegelikult autoakendel, päris paljudel autodel on mingisugused klaasidel vist mingid filtrid ka peal, et mida sa nagu lihtsalt silmaga vaadates ei näe, aga kui sa pildistama hakkad, vot siis vist need tulevad välja. No selle kohta ütlevad ka sellised, kes tõepoolest on professionaalid või juba sellised väga tublid harrastajad, ütlevad seda, et kui teil on fotoaparaadi ette pandud nii kallis klaas, nagu no justkui fotoaparaatidest rääkida, et nagu seal on kõrgtehnoloogiline, siis on lausa häbi asi sinna ette panna veel üks aknaklaas, üks kõik kas auto või toaaken ja läbi selle pilti teha. No selge. Mina küll ütlen, et kõik minu pildid on tehtud nutitelefoniga, nii et kallist kaamerat ei ole. Nii, aga vaatame järgmist pilti. Järgmine pilt on nüüd ka pildistatud nüüd eelmisel aastal ja siin on nüüd noh, niimoodi, et ma tegelikult siis tahtsin näidata, kuidas meie IT-õpilased ühte loengut kuulavad ja noh, minu meelest ma sain need meeleolud ja asjad siin päris ilusti peale. Mis sa, Siret, arvad? Et see on ilmselt ka üks selline tüüpiline pilt, mis tuleb ka eetvinningu projektides, kus on palju inimesi ja tegevusi peal. Ja sageli on need pilte tehakse hästi palju, mis ongi hea, tulebki palju pilte teha, et pärast valida oleks, siis selle pildi oleks mina ära kustutanud ainult ühe detaili pärast. Ja see on see noormees siin Nii. ees, kellel on silmad kinni. Ahaa, sa mõtled teda. Oi, ma ei suuda joonistada siin. Väga suure lennukakaarega. Ja, et see pilt on selline, et kui esimese hooga läbi vaadata, siis tundub, et äkki ta vaatab alla, aga pigem on ilmselt fotoaparaat siiski tabanud hetke, kus on silmad päris kinni olnud. Ja ma ütleks, et see pilt on ka selline, et kui tal puudub kontekst või selline lugu või järgnevad ja eelnevad pildid, et siis ta on kuidagi, ta ei jutusta piisavalt palju ka, et niimoodi näiteks üksinda teda presenteerida. Teised No kriitikud, kes vot, kui sa... chativad, võivad meile ju vastu ka vaielda, eks? Ja ikka, et kuidas teile pildid meeldivad, te võite minu poolt olla või minu vastu, et siin veebi teel meil teisiti ei olegi võimalik kakelda. Ja tegelikult, kui sa nüüd ütled, siis ma isegi vaatan, et sa ütlesid, et see poiss, kellel on silmad kinni, kui ma siia taha vaatan, siis ühel poisil on ka selline, tema taga oleval poisil on ka selline suht kummaline näoilme. Jaa. Et tal on vist ka kas silmad kinni või midagi. No lisaks sellele, kui rääkida, et kui pilte kuskil avalikustada, et kui nad on väga hea resolutsiooniga tehtud, siis ma ütleks, et ma juba loen siit kirjakastist ka üht-teist, mis halva vasakus Ahaa, ääres. see on minu postkast. Et ka see on selline ettevaatuskoht, et kui pildistada, siis tasub jälgida mitmeid asju, et ei juhtuks tõepoolest nii, et kellegi kirjakast või Facebooki konto ja selle tegevus on ka pildile jäänud, et äkki nad ei taha seda. Selge, vot selle peale ma nagu ei olegi mõelnud. Nii, aga saime selle pildi tehtud. Nüüd juba teie muutuge ka julgemaks. Nüüd on niimoodi, et teeme nii, et ma panen järgmise pildi ette. Teie nüüd kirjutage, et mis teie meelest sellel pildil on valesti või mis teile ei meeldi. Ja mina räägin nüüd, et mida siis mina pildistasin või miks see pilt tehtud on. Nii et te võite kohe chati ka nüüd panna, et mis teie meelest on valesti. Et see pilt tegelikult on nüüd niimoodi, et noh, et ta on natukene nagu selline peite pilt,
sellepärast et tegelikult see pilt on pildistatud tutipäeval, kevadel. Ja ma pildistasin hoopis siis ühte neid 12. klassi noormehi, kes siin taga siis neid veepüstoleid täidavad. Nii et kui te siia taha kraanikausside juurde vaatate, siis te näete, et siin on üks noormees, kes täidab veepüstolid. Nii, ja siin kõrval on tal ka üks. Et noh, neil olid nii lahedad riided, et mina ise sõin. Ja siis ma mõtlesin, et ma saan sellise noh, päris meeleoluka pildi, et kui ma pildistan, aga kuna noh, selle ja ma tean, et nuti telefoniga ei tasu mul nagu hakata zoomima, et noh, et siis mu pilt võib hoopis niimoodi kvaliteedilt ära minna, siis ma zoomima ei hakanud ja ma mõtlesin, et ma pildistan nii, et seal nagu taganurgas seda valgust paistab olevat. Nii, nüüd juba siia tulevad kommentaarid ka alla. Et noormehi on halvasti näha, ütleb Monika. No, teised võivad veel kirjutada, mis siis mul veel on. Esiplaanil on kellegi pead, kuklad. No nii, Siret, kommenteeri. Täiesti päri nende asjadega, et minu esimene reaktsioon oli, et oi kui ägedad aknad. Et kui need kuklaid siin ees ei oleks neid poisse, ma ei oleks osanud saad tagant üldse vaadata. Ja see on nüüd küll selline pilt, et seda vist ei saa lõigates ka palju paremaks, et kui lõigata ära need kuklad siit ees, siis kaovad ära need aknad jälle. Kokk on ka natuke morni näoga või selline murelik. Et jah, selline, see on selline pilt, mille kohta öeldakse fotogruppides üks suvaklõps ja seda ei avaldata. Et kui nüüd, no võib olla kui sättides, kui nüüd see foto või mobiili kaamera kannataks, siis võib olla, et lõikab seda tagant need poisid niimoodi lähemale ka ja paremaks, et praegu ta jah, muidu lugu ei räägi, kui sa ise sinna juurde ei jutusta. No, üks, no, eks ma sain nendest noormeestest mõne parema pildi ka, aga ma seda täna siia ei panna. Nii, võtame järgmise pildi. Ja see on nüüd, teie võite jälle kommentaaridesse kirjutada, mis teie meeles sellel pildil siis halvasti on. Et see on nüüd siis tegelikult pilt ühest sellisest, ta ei ole küll eedviningu projekti tööst, aga ta on sellisest rühmatööst. Ja siin ma nagu lähtusin sellest, et, no, et tihti me räägime ju sellest, et ega õpilaste nägusid otseselt ei ole hea ju avalikult välja panna, et, no, et kui ma tahan nagu mingisugust tegevust näidata, et siis võib olla, no, ma teen selle pildi hoopis selja tagant, et, no, et näod ei ole näha, aga on näha, et me siin tegutsesime ja mõtlesime. Monika ütleb selle peale, et see pilt on udune. Siret, mida sina no, ütled? Sellised uduse servaga pildid on vahete vahel päris popid, aga siin on küll see udu kuidagi väga ühe serva peale sattunud. Mis filtrit sa kasutasid, et sellise ühe serva udu said? Ja ma kardan, et see võib olla äkki pigem mingi rasvane sõrmejälg. Sõrmejälg ja filter. Ja, et, no, et teate ju ise, et see nutitelefon, et ta on ju kogu aeg nagu käes, eks ole, me katsume teda igalt poolt, et mul on tunne, et äkki on põhjus selles. Aga pildi enda poole pealt, et jälle kui midagi häirima jääb, siis mind natuke häirib see kapinurk jälle vasakulal servas. Ja ma arvan seda, et seda oleks saanud parandada võib-olla kuhugile poole astudes, aga ma arvan, et parema pildi oleks veidi saanud, kui oleks kükitanud. Küll oleks see üks tagumine õpilane vist peitu jäänud, aga nende kahe esiplaanil oleva õpilase nagu tegevuse meeleolu võib-olla oleks paremini välja tulnud. Et isegi võib-olla väga palju oleks pannud kükitama natukene. Ja seal tagaplaanil on hästi palju sellist, noh, nagu, et mis see seal siis on. Et selline, see ja kuidagi nagu segavad need kuvarid on seal vist, ma vaatan, võib-olla ongi praegu see hägune serv ka segab, et nagu sellist, noh, mitte kõnekat tausta on siin palju. See on Hardi Tiiduse raamatu, mis mitte kõnekas taust. Võib-olla kui oleks kükitanud, oleks sealt paistnud paremini need raamatud ka, sest nad oleks siis selle kuvaari tagant rohkem välja tulnud. Äkki. Väga hea. No veel ühe selle, ma toon siia juurde ühe selle, kui meil oli pildistamise põhireeglid, et siis üks reeglitest ütleb juba seda, et kas horisontaalid või vertikaalid põhijooned võiks olla ilusti, peakski olema ilusti kas horisontaalis või vertikaalis, et siin kuidagi, noh, uks nagu on, aga vasakuserva nurk oleks võinud võib-olla veidi rohkem otsem olla.
seal kapi ja seina vaheline, et see tundub nagu domineeriv serv olevat, et sealt võiks olla. Kapi ja sein, sa mõtled seda siin või? Nii, jah, et see võib, selle nurga järgi võib-olla oleks võinud pildi nii-öelda ära loodida. Aga lauaserv siin, vaata, see on jumala sirge. Ja tagapool on uks ka peaaegu. Aga et Aha. kuna pildil ei saagi kõiki jooni ei saa ära loodida, siis tuleb võtta selline, mis hakkab silma paistma. Et see lauaserv nii hästi ei paista serva silma kui see toanurk näiteks. Väga hea. Nii, liigume edasi. Nii, järgmine pilt. Jälle nüüd võite siia alla kirjutada, et mida teie arvate, mis sellel pildil on valesti. Aga siin on siis tegemist pildiga, mis on pildistatud muuseumi ööl. Et teate, et kevade pool on selline lahe õhtu, kus siis muuseumid on kaua lahti ja siis võib seal käia ja siin on siis... Ongi siis kolm last, kaks tükki istuvad, üks teeb neile siis sarvi ja see on siis Vabaduse platsil tehtud, et ühest muuseumist tulek ja teise muuseumisse minek võiks olla selle pildi pealkiri. Aga no ma vaatan, et siin, ma, te vist kõik arvate, et see on vist väga hea pilt. Kommentaare ma siin praegu ei näe. Oh, Monika, kõik, võt, nüüd hakkasid kohe kirjutama, et midagi neile ei meeldi. Jääte, kõik on olemas, siin on kõik Vabaduse sammas olemas. Vaadake, milline taevas on olnud, puud on olemas. Tallinna lipp seal taustal. Nii, tumeda võitu, ütleb Anu. Ja mina pilve fännina... objektiivi. Mina, no, Siret, mis sina? Ütlen küll seda, et pilved on ilusad. Et kui ta on pilvepilt, ja presenteeritud pilve gruppis näiteks Facebookis või ilme lehel pilve pilti tulga pandud, siis ta on täiesti tegus pilt. Aga kui eesmärgiks olid need noored seal all, siis on keeruline, et siin ei taipa hästi vaadataski, kas on tegu poistega või keskmine vist on tüdruk. Päris kindel pole. Yeah, kaks tüdrukut, üks poist. No, et hästi ei taha paista. Nad on küll väga ilusti siin alumise kolmandiku ristumise kohas, nagu jälle üks fotoreegel ütleb, et, no, et on mugavam vaadata, kui on kolmandike ristumistes. Et selles mõttes on hästi. Aga jah, pigem kuna on teravus on taeval. Ma teen selle ristumise, et sa mõtled siis, et, oota, sa mõtled, et siin nii. kolmandik, no, mul tuleb natuke viltu, nii. Ja et kui niimoodi vaadata, no, siis ta on väga hästi kolmandikele ju paigutatud. Et ülemine on natukene tühjem osa, all on ka, vahepeal on tegusad asjad ja inimesed on paigutatud ristumisse. Aga just see, et tal on nii palju tumedust, et need inimesed ei paista välja, et nad ei paistagi välja selle pärast, et kogu see valgusteravus on läinud taevale. Ja kes nutitelefoniga pildistab, see ju teab ehk, et nutitelefoniga saab teravustada niimoodi, et sinna, kuhu te ekraanil sõrme vajutate, see võetakse teravuspunktiks. Et kui nüüd Ingrid oleks vajutanud sinna inimeste poole sõrmega, siis oleks kogu heledus nende järgi võetud ja inimesed paistaksid välja. Küll ma pean ütlema, et siis pilv jälle ei oleks tõenäoliselt. Et ilmselt ta kahte kohta nii hästi korraga poleks ära sättinud. Et rasked olud. Rasked olud ja õhtused ajad ongi alati rasked sellised, et mida võtta ja mida jätta. Et tahaks ju mõlemat poolt, et oleks ilus taevas ja inimesed ka näha, aga nii hästi tihti ei saa. Aga mis sa ütled, et kui ma näiteks pildistades üritan, et, no, et näiteks et jätan alati oma selle objekti siia keskele, et mis selle kohta öeldakse? No sellega on niimoodi, et mõningatel juhtudel ta võib olla ka väga asjakohane ja väga, väga õigustatud. Aga kuidagi on niimoodi jah, et kui nad on kuskil kolmandike joontel või isegi ei pea kolmandikel, et kui nad ei ole päris keskel, et siis kuidagi silm tajub paremana seda pilti või mõjusamana seda pilti. Et küllap, kes kunstiõpetust õpetavad ja, või on ise kunstikoolis näiteks käinud, et need teavad neid teooriad pareminigi. Pesan, aga minu olulised asjad peaks siin olemale. Või siis joonte peal. Et kui on näiteks silmapiirid, siis nad jooksevad ju läbi joonte. Ka diagonaalid on väga head, et kui jookse mingitele diagonaalidele tähtsad asjad jooksed, et siin praegu natukene veidisättides oleks, noh, kui oleks on aega rohkem vaadata,
oleks saanud inimesed ja Vabadussamba peaaegu diagonaalil, nad natukene on ka seda diagonaali joont. Ega siis see on hea nagu seda pilti jälgida. Väga hea. Järgmine pilt. Järgmine pilt on nüüd tehtud, võite isegi öelda, mis koht see on. Ma arvan, et selle tunneb igaüks ära. Et see ei ole Eestis, see ei ole Tallinnas tehtud. Mis te arvate, kus see tehtud on? Et suhteliselt selline tuttav sümbol. Just Peterburis, et oli siis õpilastega ekskursioon Peterburgi. Et soovitan muide väga minna, väga tore on sinna õpilastega minna ja väga turvaline. Ja loomulikult, kus ikka tuleb käia Vaskratsaniku juures ja käisime meie ka ja mina veel saavutasin sellise asja, et ma nägin, et üks lind oli just siis sinna Peeter esimesele pähe maandunud, et ma tegin pildi siis niimoodi, et lind on ka seal näha ja siis noh, ilm oli suht selline hall, aga taevas oli päris huvitav ja siis ma tahtsin niimoodi pildistada, et seda taevast oleks ka nagu taustaks näha. Aga Siret, mis sa ütled? Taust on sul hästi õnnestunud. Peab ütlema, mulle meeldib jälle pilvehuvilina kohe vaatab, ahaa, huvitavad pilved, sealt võiks seda teist olla. Aga see ratsanikuga on nüüd nii, et kui sa ei oleks öelnud, et Peeter ja lind, siis ma oleks, mina ei ole muidaks seal käinud, ma ei ole Peterburgigi sattunud. Aga siis ma oleks arvanud, et noh, ilus kuju ja tal on mingi huvitav kübar peas. Täitsa see lind paistab välja nagu kübar. Siin on vist juhtunud see, et kuidagi pilvede pealt on see tumedus tulnud jälle, et pilved on eledad, aga ees olev kuju tume. Ja millegi pärast ta kukub varsti ninali, mulle tundub. Yes. Ratsanik. Kuidagi selline, ta on küll püsti asendus, aga ma tahaks kogu aeg pead keerata. Et kas see taga ole maja, mis on hästi viltu, jätab sellise mulje, et keeraks kuidagi pead natuke viltu. Ma näen, et sa ise ka veidi keerad seda pilti vaadates pead, et no ma praegu vaatan neid, sa mõtled, et see maja on viltu. Just. Et, ja tänu selle tundub, et see ratsanik on ka kuidagi viltu, et hoolimata püstisest obusest varsti ta kuidagi niimoodi, jah, see rahta ees vajub. Ja need huvitav on see, et sinne paremas ääres on palju tühja ruumi tundub olevat, aga sa oled tahtnud ka kindlasti oma kaasreisiliste soengut peale saada. Noh, nad tead ju küll, lapsed jooksevad ringi ja siis on nad jäävad igal pool ette on ju. Nad on nii vilkad lihtsalt. Jaa, kogu aeg igal pool. Eks see on muidugi turismiobjektide puhul hästi selline tavaline ka, et sa näed väga head vaadet ja sätid ennast juba valmis ja kõik poosid ja kõik nurgad on õiged. Ja siis tuleb terve parv inimesi peale, keda sa ei ole sellel pildil arvestanud. Et see on kindlasti raske, jah. Aga kuidas üldse selliseid, et ütleme projektides, twinningu projektides ju me ka tahame teinekord näidata neid selliseid mälestusmärke või mingisuguseid hooneid, et kuidas me siis või mis oludes me peaks üldse neid pildistama või millisel viisil? Kui teha projektitööna ilmselt niimoodi, et nii-öelda meie poolt oma partneritel näitamiseks, siis kindlasti tasub aega võtta. Nagu üldse pildistamisel, kui tahaks mingeid väga häid pilte teha, siis on vaja aega võtta. Ennem läbi mõelda, mis nurga all ja käia tõenäoliselt mitu korda, kui on võimalik pildistada, et erinevates valgusoludes, ka erinevatel päevaaegadel, et kes pildistanud rohkem on, see teab, et see hommikused varased ajad või õhtusemad ajad on paremad kui keskpäevane päike. Et, ja noh, kui on juba nagu oma piirkonna kujud või mälestusmärgid või hooned, siis kindlasti on juba teada ka, millistel aegadel inimesi rohkem liigub. Et validagi sellised ajad, kus vähem võiks olla, kui vähegi võimalik on. Ja lõpuni nii hästi alati ei saa, eriti kui ongi see hästi populaarsed kohad, et ma lähen sinna, kõik on inimtühi ja valgus on ideaalne ja kõik sujub ja ma teen oma klõpsud ja kõik läheb hästi. Et siis läheb võtta lihtsalt võimalikest parim. Just. Nii, aga vaatame edasi. Nüüd see on siis nüüd siin olukord tegelikult, mida tuleb ka hästi palju projektitöös, et ma arvan, et õpetajatöös ka, et tihti me ju tahame näidata, et nüüd õpilane sai mingi asja valmis, et siin nüüd antud momentil siis laps 3D disainis jõuluehte. Ja siis mina tahtsin nüüd pildistada nii, et see jõuluehe oleks siis selle lapse käes.
et noh , et on näha , et tema seda hoiab ja noh , siin ma siis juba nagu mõnes mõttes järgisin seda reeglit , et tee nagu hästi palju klõpse , et nutitelefon võimaldab ju seda teha ja see on muide üks selline , ma ei tea , kas see on võib-olla meil vanast ajast jäänud see , et ei taha nagu mitut klõpsu , et teen nagu ühe , et tegelikult noh , peakski alati , eks ole , iga asja puhul mitu klõpsu tegema . ja siin ma nüüd siis tegingi mitu klõpsu , aga kui sa nüüd siis , Siret , peaksid neid nelja erinevat klõpsu kommenteerima , siis mis sa ütled ? no vasakpoolse serva ma jätaks kohe kõrvale , ülemisega on ilmselt asi selge , seal pole mitte ühtegi teravat kohta , mis pildil laseks kõneleda . alumisega on see häda , et seal on sõrme ots läinud . ja nagu tihti kindlasti olete ka märganud , et vahel kaovad varbad ära piltidel inimestelt või pealagi , siis lihtsam variant on see , kui natukene pealage ära läheb , kui see , et lähevad ära varbad või sõrmeotsad . et see hakkab aga sa mõtled seda ? alumise , just , et isegi väga vähe , aga lõpuks jääb ta kuidagi pildil domineerima , et seda sõrme seal ei ole , seda otsakest . et öeldakse , et amputeerida ei tohi . ja kui inimesest endast rääkida , siis amputeerida ei tohi liigese kohtadelt . aga just needsamased sõrme ja varba otsad on ka sellised , mida ei tohiks siis nii-öelda ära lõigata pildiga . et jääks parem . parema poolega on nüüd keerulisem . seal on , mulle meeldib rohkem ülemine pilt , sellepärast et see 3D kuju paistab paremini . ja on nagu pildil ka seest õhku veidi seal paremas servas , aga seal on üks koolikott , on selline tunne , nagu see käsi oleks selle koolikoti peale toetatud . et selline ei ole väga häiriv , aga noh , oleks saanud ilma , selles mõttes on alumine pilt parem jälle , kuigi seal on teistpidi toolijalad  ja käsi nagu on suuremas plaanis , et oleks parem , aga seesamane , kui nüüd nendest kahest oleks kokku saanud ühe , et alumisel pildil oleks ülemise pildi nurk olnud , siis oleks sealt juba päris hea pildi saanud , mis oleks sobinud . jah , me nii tihti ju teeme nagu pilti mingist asjast , aga kui mina pildistasin , mina küll ei pannud tähele , et seal mingid kotid või toolijalad olid , et noh , mina ainult keskendusin , eks ole , sellele jõuluehtele  aga kuidas sa selle teravaks said ? et esimene on nagu hägune seal , et . noh , esimesel võib-olla käsi värises nii erutatud seisundis , et oo , nüüd hakkan pildistama . ja siis teine , äkki ma ei tea , kas see teine võis tulla nüüd siis või see alumine seal oli ta mul siis välguga või miks ta selle nii heledaks lõi . aga siis ma arvan , et siis ma kasutasingi siin neid teravustamise võtteid , et noh , et nii nagu Siret ütles , et ma võtan nagu telefoni ette ja mina mõnikord nagu katsetan nii , et noh , et näiteks vajutan siis see heleda objekti peale , vaatan , mis juhtub , kui ta selle järgi ennast paika paneb , siis tumeda , sest siin tegelikult on ju sel lapsel on veel selline tume kampsun , mis nähtavasti ka , eks ole , kohe ju kõike seda mõjutab . ja see on hästi hea , et mobiilil ju paistab välja kohe , et kui sa valid mingi teise seade , et siis mida ta selle pildiga teeb . ma mõtlesin , mille pärast see alumine vasak on nii hele , aga seal tõepoolest ilmselt on välk olnud mängus . Välk on see , mis lööb kuidagi kõik objektid hästi lamedaks ka , et kui vaadata , siis see käest on hästi palju iseloomu ära läinud võrreldes teiste piltidega , et see välk nagu surub kõik sellised varjud maha ja siis jätab sellise lameda mulje asjast . sa keelaks välgu ära , kui saab . mina ja jah , ma kasutaks seda võimalikult vähe . et kui oleks võimalik , siis hästi vähe . nii , Marge tõstis siin käe , Marge tahab midagi küsida , siis ta võib kohe chati kirjutada , et me jälgime chati väga-väga innukalt , nii et  võib sinna kohe küsimusi panna , et me mikrofoni õigust teile ei anna , sest siis te saate ennast kodus vabamalt tunda , et teie kassid ja koerad võivad ka vabalt ringi joosta . ahaa , Marge ütleb tere , tere , tere , väga tore . nii , vaatame siis edasi , järgmised pildid on nüüd siis kaks pilti tegelikult , et üks on siis pildistatud Norrat . tõesti jälle nüüd mõlema pildi peal on see üks asi , millest Siret rääkis , et läbi klaasi , et üks on siis läbi bussiakna Norrat pildistatud ja teine on siis pildistatud klassi , et nimelt ma käisin koolimajas ringi ja siis avastasin , et ühes klassis nagu käib selline väga lahe asi , et nad
on võtnud siis endal selle ekraani peale ette mingisuguse sellise laheda tantsu ja terve klass tantsib. Ja ma tahtsin nagu seda meeleolu siis anda. Ja kui ma jälle nagu twinningu projektidest räägin, et noh, ma ei tahaks võib-olla väga otseselt niimoodi laste nägusid näidata, siis mulle jälle tundus see päris lahe, et ta annab minu mõelest seda meeleolu ikkagi päris hästi edasi. Selle Norra pildi kohta võib öelda seda, et kuigi ma tean ka, et läbi klaasi, topeltklaasi ei pildistata, siis no vahete vahel sõidad ja tõepoolest on nii lahe see teisel pool olev hetk, et võtad telefoni või fotoka ja teed selle klõpsu läbi selle bussiakna ära. Et selles mõttes, ja tal on liikumist on ka nagu näha sellist, saab aru, et seal on sõidu juba tehtud. Natuke vilt on ainult. Et otsem võiks olla, aga ja alumisega Sa täpselt mõtled sama. jälle siis see. Ja, et alumine on teistpidi vilt, et kui vaadata, siis nad jooksevad mõlemad kuidagi niimoodi teine teisele poole. Just. Aga oota, ma teen sul kohe nüüd ühe nipi. Aga mis sa nüüd ütled? No palju parem ju. Ikka kohe palju parem. Et mulle see, muideks meeldib selle klassipildi puhul eriti see peegeldus sealt klaasi pealt. Pildistaja peegeldus. Sest see lisab ju sellele loole või pildile ühe lisanüansi, lisabki selle nii-öelda kõrvalt vaata ja sinna pildile veel juurde, siis tekitab juba palju selliseid lisamõtteid, et aha, mida ta seal mõtles, kui ta neid lapsi vaatas ja kõike muud. Et kui lugude ja kirjutamisest läbi fotode rääkida, et siis oleks üks hea võimalus selliseid noh, muinasjutuse lugusid, et kuidas keegi käib ja vaatab siis, mis tehakse. Ja see läbi bussiakna pilt on ju ka kohe palju paremaks saanud, kui on silmapiir otseks keeratud ja ei ole enam seda, et ma pean pea viltu keerama, et pilti vaadata. Nii et reegleid tasub rikkuda. Tasub, jah. Et, kui, aga saabki rikkuda siis hästi, kui sa tead need reegleid, et siis paistab väga välja piltidelt see, kas reeglid on rikutud teadlikult või kogemata. Ja kõige paremini see selles mõttes su silmapiiri pilt võib-olla paistabki, et kõige sagedamini öeldakse oma vabanduseks, kui lihtsalt ei teata reeglit, et silmapiir peaks otse olema, siis öeldakse, no aga mulle meeldibki, kui ta vilt on. Aga see, kui see on kogemata viltu jäänud, see kohe kuidagi pildi tunnetuses paistab välja kui see, et keegi on teadlikult teinud näiteks palju suurema selle kraadi nurgal. Et rikkuda tasub, aga teadlikult rikkuda. Nii, aga nüüd üks selline jõulud on kohe tulemas. See on ka tegelikult siis selline jõulupilt. Et eelmistel jõulude ajal tehtud, et selle jõuludel veel ei saanud teha. Kus on jõulud? Kus pildi peal Kus on on jõulud? jõulud? Näed ju, vaata, siin on ju kohe näha, näed, tädi kõik Ai, päkapikumits peal. päkapikumits. Jaa, nüüd ma näen. Laulab jõululaule. Et see on selline hämara ruumi ja jõulude ajal, nagu meil on kõige pimedam aeg, selle ruumi tüüpiline pilt, kus on välk kasutuses olnud. Nagu te näete, kõigil esiplaanil olevatel inimestel silmad, kellel punased ja kellel lihtsalt säravad peaaegu nagu sellel baskervillide koeral, mis on ära fosforiga tehtud, eks ju. Et see on välgu häda ja kui punased silmad saab fototöötlusprogrammidega väga-väga kiiresti ära, üks klõps ja need on läinud, siis vaat neid tagumisi läikivaid silmi ei saa, et nemad jäävadki. Ja jälle see samane, et see välk, kui vaadata selle noormehe nägu, siis tal küll põselohud on väga armsad, aga muidu on nägu hästi selline varjudeta või selline emotsioonideta, et lööb hästi selliseks lamedaks. Aga vahel ei saa teist moodi, kui peab võtma välgu. Siis on selline kavalus, et kui on võtta näiteks pabertasku rätik, sellel tuleb ju kihid lahti ja panna välgu, et näiteks üks või kaks kihti seda paberit. Kui on mobiiltelefon, siis otse öeldes natukene tatiseks teha, süljab kokku, ta seisab seal ees ja ta võtab seda, teeb välgu mahedamaks, nii et valguse saab kätte, aga ta ei löö niimoodi hästi lamedaks. Et osadel muidugi ka mobiiltelefondel osadel annab juba välgu tugevust reguleerida, aga see jälle eeldab seda, et sul on katsetamise aega olnud ja peomeeleolus seda tavaliselt ei ole. Aga mis sa selle kohta ütled, et näiteks, et kui mul oleks, et ongi selline pimedam koht,
ma tahan pildistada ja näiteks ma palun, et kellelgi on veel mobiiltelefon ja tema näiteks teeb mulle siis oma selle nagu taskulambiga valgust, et mis selliste piltidega juhtub? No oleneb, kuhu seda valgust näidatakse. Et kui on sellised peegeldavad pinnad, näiteks lae pealt saab peegeldada, et ta lihtsalt muudab nagu ruumi heledamaks, siis pole väga viga. Et kui nüüd oleks nii, et kõrvalt näitad inimese peale taskulambiga ja siis teeb pildi, siis läheb võib-olla natukene isegi veel tugevama selle tulemusega. Ja taskulampide puhul on see häda, et tänapäeval on nad ju kõik LEDid peaaegu. Ja nende valgusrežiim on selline, et siis tuleks nagu mobiiltelefonidelgi on võimalik võtta, et kas päike või pilvesilm või millise lambiga, et siis tuleb kindlasti seal kuskilt neid valguse režiime vaadata, et ei läheks näiteks väga siniseks. Siin küll on sinine jakk selles, aga kui LED lambiga veel valgustada, siis ta jääb vahel väga siniseks see pilt, kui ei säti muidu. Joo, aga see tegelikult minu mõttes see välgule, seda ma tahaks kohe proovida, et kui ma panen seda salvrätikut natukene ette, et mis siis juhtub. Et ma ei tea, kas keegi teist siin all on proovinud niimoodi pildistada, aga ma arvan, et jõulude mõttes on see päris selline nutikas nipp, kus sa selle õppisid. Ei teagi, ju see kuskilt gruppist, fotogruppist silma jäi ja mina olen proovinud ja täiesti toimib. Et täitsa hästi, vahel on vaja kahte kihti, vahel piisab ainult ühes sellest õhukesest kihis seal ees, et ta veidi mahendaks valgust. Kas keegi teine on ka proovinud seda? Et kirjutage sinna chatti. Nii, aga nüüd ikkagi ju on näidake mulle eestlast, kes ei ole pildistanud merd. Ma ei tea, kas meil siin üldse täna on sellist, kes ei ole pildistanud merd. Et ma arvan, iga üks, kas mõnda päikese loojangut või nii kui ka mere äärde satutakse, nii üks klõps tehakse. Et minu meelest väga ilus merepilt. On. Väga hästi on ka see, et kuigi siin väga tugevalt ei ole paista, aga minu viimase fotokoolituse, kus ma käisin, koolitaja ütles seda, et meri peab alati olema kuskilt seotud maaga, et siis ta annab nagu parema mulje. Ja siin ees on ilusti kallast näha. Aga minu jaoks on üleval natuke palju taevast. Kui mul muidu pilved hästi meeldivad, siis siin pole nagu pilvede sellist struktuuri ja joont, et ma oleks selle ülemise halli osa vähemaks võtnud ja jätnud jälle selle silmapiiri võib-olla sinna kolmandike peale, et põhirõhu jätnud siia merele, et kaks kolmandiku merele ja ühe kolmandiku siis umbes sellele taevale. Et siis oleks natuke võib-olla veel parem olnud. Ma mõtlen umbes midagi nii. Et ta oleks siis jäänud nagu põhirõhk just merele. Praegu ta on, ma arvan, et enam vähem keskel see silmapiir. Et siis ei ole väga häiriv, kuna seal üleval see pilve jooks on diagonaali. Kui pilve tahaks ka otsanud, siis oleks ilmselt see keski on hakanud rohkem segama. Aga praegu see diagonaal natukene mahendab, aga et pole vaja nii palju lihtsalt tühja pinda ülesse. Kui on all nagu kõnekam laine ja selline peegeldused. Aga seda ma ei teanudki, et merd pildistades võiks näidata kallast ka. Minu jaoks on see ka täitsa uus teadmine, et kuskilt võiks olla nii-öelda seotus maaga. Kuigi ma arvan, et kui näiteks minna laevaga Soome või Rootsi, Soome võib olla veel lihtsam, aga Rootsi näiteks keskmerd ja ilus loojang on ega jätta ikka seda kasutamata küll, mis siis, et maad kuskil ei ole. Ja nagu me rääkisime, reegleid peab ürikuma. Nii, no vaatame, mõni pilt peaks mul veel olema, siis me oleme piltidega ühel pool. No nii, veel üks, et kui merd oleme me kõik pildistanud, siis minu kodu, maa kodu asub sellises kohas, kus merd ei ole, aga mul on ikkagi ka päikese loojangud ja no siin on siis näha üks selline tõsiselt võimas punane päikese loojang. Pilve fännina ma vist võin öelda, et mulle tundub, et seda pildistas, ma ei ole päris kuupäevas kindel, ma nii hästi ei mäleta, aga ma arvan, et seda pildistas ikka Põhja-Eestis ja saartel päris suur hulk inimesi, sest ma mäletan seda õhtut, see oli eriti lahe taevas. Nii et pilvepildin on see väga tegija pilt. Minu meelest oleks võinud see saata pilvepildi võistlusele. Aga nüüd, Oho. Kui sa lahtsid ka seal talt midagi muud saada, sest ma arvan seda, et kui sa koha peal olid, siis sa nägid ka seda metsaosa ja seda mingi valgusega ja see valgus oli kindlasti hästi selline kuldne ja ilus. See on ära läinud.
ja see on nüüd selline osa, kus väga keeruline on ilma filtriteta pildistada nii, et mõlemad pooled oleks võrdsed. Et siin ongi valik, et kas äge taevas või ilus metsavalgus, mis oleks jälle tähendanud, et taevas oleks ühtlaselt heledaks jäänud. Et mobiiltelefoniga sellisel juhul väga palju võimalus ei ole. HDR vist oleks päästanud natukene. Et oleks toonud välja selle tumeda pealt olevad alad ka, aga HDR oleks võib-olla ära keeranud need pilve enda osa värvid. Et muidu jah, peab valima, et vahel peab valikuid tegema. Ja HDR mulle väga meeldib. Noot. Et see paneb siis tegelikult, ma ei tea, kas te olete oma nutitelefonidel märganud, et HDR isegi tavalise selle kaamera juures on see võimalus olemas ja siis on lausa olemas spetsiaalselt neid HDR rakendusi, et ühesõnaga ma pildistan ja mul nagu muutuvad need värvid palju intensiivsemaks, et ma ei teagi Sire, et kuidas ta nagu füüsiliselt paneb kolmest erinevast pildist nagu ühe pildi kokku Ta või? võtab selle heleduspunkti kolmest erinevast kohast, näiteks metsa pealt, kõige heledamast taeva kohast ja tumedama taeva osa pealt ja kleebib need pildid üksteise peale, võttes igast ühest selle kõige parema heleduse. Ja siis ta jääb selline, nad jäävad natuke kirkamad kui tavapärased pildid, aga ta jääb ka veidi loomulikum, et nii tume kindlasti see metsa osa, ma arvan, jäänud ei oleks. Ja noh, nii nagu mina olen öelnud, et mina näengi maailma nagu HDR-ine. Kui ma avastasin enda jaoks need HDR-pildid, siis mõtlesin, et oi, aga et see ongi täpselt see, mida mina näen. Ja seda öeldakse, et HDR on silmal loomulikum. Ja eelmise pildi kohta peab ütlema, et see kuigi tavaliselt, ma tean, pilvegruppis öeldakse tihti, et värvid on üle keeratud, siis ma tean, et sellel õhtul olidki sellised värvid, et seal ei ole ühtegi värvi juurde lisatud. Et vahel on see Ei oluline ole. teadmine, et ta täpselt selline kirgas ja hästi huvitavate värvidega oligi. Jah, ja mul siin ükski foto, ei, ma ei saa öelda, et ükski pole töödeldud. Ikka on. Aga mitte need veel siin. No nii, siis oli veel üks selline öö, ma ei tea, kas teie sattusite pildistama, kus oli kuu, oli nii suur ja siis oli udu ja siis see oli kõik nii ilus, aga kuu oli ikkagi nii kaugel ja siis ma ikkagi natuke zoomisin ja noh, aga minu mõelest meeleolu on täitsa olemas, nagu maal. Ja kuna foto või see mobiiltelefon võtab ilmselt ju selle järgi, mida sa teed, võtab ISO, siis ISO on see, mis on valgustundlikkuse peale, siis ta on hästi suureks selle keeranud ja see teeb pildiseks müraseks või täpiliseks. Et, ja jälle on see, et noh, olenevad vahenditest ega eriti palju paremaks ei saagi nutitelefoniga selliseid pilte. Et nad jäävadki veidi teralised. Aga emotsioon on ju meeles ja tulem olemas. Et nüüd selle eelmise jutu jätkuks ütlengi, et kuigi sina ei ole teadlikult ühtegi liigutust võib-olla nende piltide puhul teinud, siis tegelikult ju fotoaparaat ka töötleb ja mobiiltelefon ka töötleb, et ei saa ühegi pildi kohta, ei saa öelda, et nad on töötlemata pildid või muutmata pildid, et fotoaparaat teeb ikka oma nägu ja mobiiltelefon ka oma näoga. Et praegu mobiiltelefoni otsus oli teha see pilt sellise sügavusega, sellise isoga ja tekitaski mürase. No, ilus müra. Ilus müra on, jah. Täitsa hästi õnnestunud. Nii, siis on mul üks pilt veel selline, kus nüüd osa on nagu siis udune ja osa ei ole udune. Ja see on siis Korfu saarelt tehtud. Ja siin on siis lihtsalt üks selline tänav ja noh, siis nii nagu on, et praegu tahaks ka ju päikest ja kõike muud, nii et siin on ka siis näha kõik need taimed ja asjad, aga noh, võib-olla selle pildi puhul tahaks küsida sellise teravustamise ja kõige selle kohta. Et siin on esiplaanil on need lilleõied on teravad, tagant läheb järjest niimoodi hägusamaks, et see on hästi hea võtta iseenesest, et tuua välja tähtis või see, mis sellel hetkel oluline on. Et siin ka, kuna teravuspunkt ongi läinud õite peale, siis tagumised on kohe hägusamaks tehtud ja mõjub hästi. Ma küll oleks vist astunud sammu paremale, et siis oleks vist autot vähem jäänud, et auto kuskil piilub nende vahelt. Aga siis oleks jälle võib-olla ära kadunud see taha suundu tänava jupp, et mis ka praegu ju natukene pilkkoha haarab. Et, jah. Ja auto sõitis ju ära kindlasti ma arvan lõpuks. küll, jah. Ma arvan, et ta läks kohe sealt ära. Aga lihtsalt sellel hetkel, kui see pilt sind kõnetas, siis ta oli seal. Ja mina ei pannud teda muidugi üldse tähele. Nii,
ja nüüd see pildigaleri lõpetuseks on mul veel üks selline pilt siia lõppu pandud. no kunst , puhas kunst . Puhas kunst, jah. ehk vist on aeg rääkida erinevatest rakendustest , sest sellist mina Jah, käsitsi ei tee . et see on ka tegelikult panoraampilt, mis on niimoodi selleks Tiny Planet või mis, kuidas nad ütlevad, selleks on kokku pandud, et seda siis võimaldavad sellised, noh, ka nutitelefonidega spetsiaalsed kaamerad. Nii, aga jälle, siin on nüüd tore näha, mida meie esitlusega siis see keskkond teinud on. Panime siia veel kirja, et need põhireeglid, et mida siis peaks järgima. Tegelikult sellest kõigest rääkisime, aga mul on tõesti kahju, et ta nüüd niimoodi selle asja meid siit ära keeras. Aga mis need siis olid, et teravusta õigesti, mis me siis selle kohta nii on , võime öelda? lõps ekraanil õige koha peale ja hetk mõelda , et aparaat jõuaks järgi . ja siis lähebki teravus õigesti . Et siis iga pilt peaks ikkagi mingit lugu rääkima, et ma ütlen, mida ma tahan näidata. Et siis see, et alati võiks kui võimalik teha mitu pilti ja nutiseadmega ongi võimalik teha, et laske, kui keegi teil pildistab ka, et siis on teil valik. Ja siis rasvaste sõrmedega ei maksa objektiivi peal käia, just . et tasuks see ikkagi puhtaks pühkida. Ja nüüd Siret, sina ütlesid, et enne avaldamist mõtle kolm korda, et mida sa sellega mõtlesid? Seda , et tänapäeval ma olen kuskilt lugenud numbrit , kui mitu tuhat pilti igas minutis avaldatakse internetimaailmas . et see on täiesti täis pilte , et siis tasuks enda pilte selles mõttes kriitiliselt vaadata , et kas see ka teistele inimestele nii palju räägib , kui ta mulle räägib ja kui mina kõrval ei ole , kas ta siis ka midagi teistele annab . et ei juhtuks nii , nagu siin paar hommikut tagasi nägin kolme musta pilti või peaaegu musta pilti ühes grupis , kus oli juures tekst , et hommik oli kaunis . viimasel pildil oli kerge punakas jume kuskil all servas ja ma täiesti usun , et see hommik oligi väga kaunis ja see inimene nägigi ja tema mõttes oli see hommik väga ilus . aga üks sotsiaalmeediakeskkond sai tänu sellele tegelikult kolm täiesti mõttetut pilti , mida ei oleks pidanud sinna üles laadima . et see on üks asi ja teine on ka see samane inimeste pildistamisel , et üks asi on küll see , et meie õpilased tihti panevad käe ette , ei taha võib-olla pildile jääda , aga teine on just see , et millises olukorras keegi pildile jääb , et me mitte kedagi ei pane kuidagi halba olukorda . et tal ei ole silmad kinni või ei juhtu niimoodi , et ta on kuskil kummargil niimoodi , et tagumik paistab meile kaamerasse  mis siis , et teised ülejäänud võivad kõik väga ilusti olla , aga näed , temal on niimoodi , et neid kohti ka vaadata , et me kedagi ebamugavusse olukorda ei pane . et seda ma mõtlesin selle kolme korraga . Nii, ja siis me tegelikult ka mõtlesime, et räägime natuke veebipõhisest pilditöötlusest, aga sellega on muidugi nii, et noh, et juhendeid ja asju on olemas, et me panime nüüd siia mõned võimalused, et Google Foto ja siis erinevad keskkonnad veel, Pikmonkey, Fotor, Pixlr, aga te võiksite nüüd chati panna, et kui te peaksite ütlema, missugune on teie lemmik veebipõhine pildituutluskeskkond, et pange see siia chati üles ja nii kaua või võib-olla Siret, ma teeksime selle, et sa arvasid, et me võiksime rääkida natuke Google Photosest või mida seal teha annab, et mingis sellisest hästi lihtsast asjast. Just sellepärast Google Fotos , et enamus või mis enamus , kõik Androidi telefonid on ju seotud Google'i kontoga ja Google'i konto taustal on ju olemas ka Google Fotos keskkond ja lisaks ka rakendus , mis on telefonis . ja sellega on võib-olla kõige kiirem ja mugavam teha niimoodi , et mul on pilt valmis , ma natukene muudan teda ja ma laen ta kohe endal ka sinna albumisse ülesse . et kui enamus äppe muidu on niimoodi , et lubavad küll teha ja toimetada , aga albumi tausta taga ei ole , siis sellel on ka ju veebipõhine album taga , nagu Ingridil on siin arvuti oma lahti , et siis sarnane on ka telefonis . ja teha on ju hästi Nii, lihtne . aga kui ma nüüd ühe lahti võtan, siis siis kui veebikeskkond , siis näitad seda .
et võtan muuda. Kas need on nüüd need erinevad igasugused filtrid, jah? Need on erinevad filtrid, et kõige traditsioonilisem vast on mingisugune mustvalge ja siis jah, selline natukene vanamoodne või siis selline, no see on peaaegu, et igasuguseid huvitavaid variante on. Et see on selline efekti mõttes. Aga see nüüd, mille sa võtsid lahti, on selliste hoobadega, seal saab nüüd päris huvitavaid asju juba teha. Et kas näiteks selle ühe sinu tumeda pildiga oleks saanud juba päris ilusti välja tuua need heledus- ja tumedusalad, et natukene mängida. Ja nagu seal oli Aga nüüd ma see, vaatan isegi, et kui ma siit nüüd selle nooleks avan, et siis mul tuleb veel mingisugused asjad siin. sa saad näiteks pildi Varjud ja. tihedamaks, saad varje tumedamaks teha. Näed, vaata, kui palju ta pildil juba hakkab mõjutama. Et eks see selline katsetamise koht on, kui ei teadlikult ei tee ja siin väga raske on teadlikult teha, sest arvandmeid juures ei ole, et ma saaks öelda, et ma olen seda muutnud nii või naa palju. Et, aga võimalus on, et valgeid ja musti näiteks mõjutada. Ja värvusega on näiteks kas soe või külm selle poole, et nüüd on see koht, kus oleks võib-olla saanud selle sinise lume näiteks natuke valgemaks teha selle värvisoojuse või temperatuuride juures. Et jälle selline natukene liigutada. Ja tegelikult täpselt samad nupud töötavad ju ka mobiiltelefonis. Et kui te võtate sealtki fotose lahti, et siis on seal samasugune märk juures ja saate samu asju proovida. Ja siin näiteks teeb teravust natukene või sellist, noh, tahaks öelda ingliskeelse sõna, mis telekas on, nagu praegu mulle ei tule see ka hästi meelde, et kuidas saab siis muuta. Ja siis on, vaat see on hästi hea nupp, just kui me merest räägime. Et siin saab siis natukene, ja vaat maja nurga järgi panid korraks sirgeks. Ma arvan, et maja selle, just selle vasakpoolsema nurga järgi, et siis ta on sirge. Ja see on ka see koht, kust kaudu, siin on ka abijooned näha, minu ekraanil küll hästi ei paista, aga olid vist, eks ju, kui sa liigutama hakkasid. Ja teine on jah, selline Ja. tavalisemaid asju on see kroppimine või lõikamine, et kui mul ei ole pildi, see samane sinu autopeegel sellel esimesel pildil, mille oleks saanud selle vahendiga ilusti välja lõigata. Ja kui ei meeldi, siis seal Kas üles. ma sellel pildil nüüd peaks, Nii. mis ma siin, kuidas, kui ma siin peaks lõikama, kas see Tegelikult mulle see, minule see pilt niimoodi meeldib, võib-olla natuke vasakut serva vähemaks. Ülevalt kindlasti lõigata ei saa. Et seal on juba kaselatv on käes. Ja siis, kui sa oled ära teinud, siis kuhu sa vajutasid? valmis. Aga kui ei meeldi, siis oli lähtesta, eks ole, et ma saan nagu algpildi tagasi. Saab tagasi. Ja siin on veel mul mingid rohkem, aha, et ma saan võtta ka nii, et salvestan endal koopia. Seda on hea kasutada näiteks, et lõikan ühe pildi mingile plakatile vajalikuks või näiteks kas või Facebooki kaanepilt koolile, et lõikangi kitsa riba välja, aga ma ei taha originaalpilti ka ära rikkuda, et siis salvestan teise koopiana. No nüüd ongi mul siin kaks näha. Huvitav see mul siis tööd. See on nüüd mul see töödeldud pilt. Ja see oli siis see töötlemata. No maja paistab palju paremini välja, eks ole, sul teisel, aga kui sa oleks seal veel igasuguste hoobadega natuke liigutanud varja teinud, siis oleks taevas ka kindlasti jäänud natukene rohkem nagu originaali sarnane. Et jälle, kui kahest pildist praegu Jah, kokku sest... panna, saaks hea pildi. Nii, aga te pidite nüüd chati kirjutama oma lemmikprogrammid, millega siis teie oma fotosid töötlete. Aimi ütleb B-Funky. Et kuidas teistel veel on, et millised need lemmikud on, sest neid on tõesti palju. Kuigi kui me Siretiga eile õhtul vaatasime, siis aina rohkem tuleb juurde seda nõndanimetatud prood. Et mingisugust asjade eest ma pean hakkama maksma ja kuna meie siis eile tahtsime leida midagi tõsiselt lihtsat, et noh, et enamasti ju ma peangi tegema midagi lihtsat, kusagilt midagi natuke välja kroppima, kuskilt natuke mingit heledust, tumedust peale keerama, et mul ei ole vaja nagu tegelikult kõiki neid võimalusi, mida need, noh, 100 keskkonda pakuvad.
et siis me tahtsime näidata midagi , mis nagu võimaldab teha tasuta , mis praktiliselt noh , kõigil , kellel on Android telefon või noh , ma ei tea , Gmail on vist ka tänapäeval nii tavaline . nii , Jaanika ütleb , pisap , seda me kusjuures vist ka eile vaatasime , eks ole . see jättis midagi , ei ja . tahtnud meiega teha , kas ta ei lubanud hästi silmapiiri sirgendada , mingi funktsioon oli selline , mis ei tulnud meil kohe välja , siis me mõtlesime , et olgu , täna me seda ei proovi . jah , et PisaPil on tegelikult hästi palju võimalusi . Monika ütleb ka , et muide ta lastele väga meeldib ja seal oli see HTML5 või Flashi variant , kusjuures Flashi variant lubas nagu tasuta rohkem teha veel salvestusi ja kõike muud ja igasuguseid noh , kleepse ja muid asju peale panna ja siis noh , me Siretiga arutasime veel , et väga paljudel on ju see fotokollaaži võimalus  et tegelikult projektides on ju ka tegelikult , kui mul on palju pilte , võib-olla ongi mõistlikum teha hoopis kollaaž . just , sest sageli need tegevuse pildid ei pea olema 10 ühesugust või mitte ühesugust , aga 10 tegevuse pilti , mis on ühest ruumist näiteks ühel ajahetkel tehtud , et siis on väga hea , paned emotsionaalse kollaaži hoopis kokku . aga Nii ja siis . nutitelefonidel on olemas ju veel ka oma sisemised rakendused , mis on iga telefoni tootjal erinev . et need teevad ka kõik elementaarse ära  et tuleb neid lihtsalt julgelt proovida ja katsetada , et me lastega sügisel proovisime nende telefone ja mõned telefonid on ikka väga võimekad , lubavad seal muuta ISO ja säri ja igast põnevaid asju veel lisada , et aga kõigil on kindlasti olemas nendel pildistamise äpil endal mingid võimalused ja siis see , et pärast väike järeltöötlus ka teha . ja ei saa salata , No mina hoian veel endal täiesti elus pika aasa programmi  mis küll nutitelefoni sees ei ole , aga arvutis on väga hea . eks me ole oma harjumuste ohvrid . ja kui ta kõik ära teeb , mida sa tahad , et laseb suurel hulgal korraga toimetada , siis nii ongi . Nagu mina armastan veel Irfanviud , mis on ju ka , ma ei tea , mis aastatest . nii , aga küsige nüüd veel , et kui ma kella vaatan , siis me oleme kohe oma ajaga täis , et kas kellelgi tekkis mõni küsimus või mõni mõte või et millele me saaksime vastata , et ma loodan vähemalt , et igaüks sai mõne nipi või väikse mõtte , et kuidas nende fotodega tegeleda siis projektitöös ja kõiges muudes , võib-olla muudes kohtades ka  aga et nüüd siis ootame siis teie küsimusi veel , et kui siin midagi tekkis , me muidugi jooksvalt vastasime ka ja suur tänu ka nende keskkondade eest , mida te siin jagasite , et alati , kui keegi mõnda keskkonda nimetab , et ta seda kasutab , siis tasub teistel seda kindlasti järele proovida ja päris paljudel keskkondadel on olemas ju ka juhendid , et mida vaadata . nii , aga kuule , Siret , vaikus eetris , kas me oleme nüüd teinud midagi väga hästi või midagi väga halvasti , eks ole , kuidas koolis on , kui küsimusi ei ole ? no ma ei tea , mina mõtlen praegu seda , et olles mõnes fotogrupis Facebookis ja nähes seda , kuidas inimene kriitika peal nii ära ehmatab , ütleb , et aga ma teen ikka endiselt edasi , ma olen harrastaja ja ma teen enda parimat , siis ehmatabki ära kindlasti , aga kõik kriitika ja kõik nõuanded tasub igal juhul kõrva taha panna ja läbi mõelda ja järgmine kord ise järgi katsetada ja uuesti proovida ja pildid lähevad paremaks ja enesekindlus suuremaks , et lihtsalt peab hästi palju julgust olema . Nii , aga suured tänud kõigile kuulajatele , suur tänu Siretile , nutma me ei hakanud , kõik läks väga hästi , mina õppisin väga palju täna , et ma loodan ka teie ja ilusat seda , nüüd on kohe puhkeaeg meil tulemas , eks ole , päkapikke lund ja piparkooke ja kindlasti kohtume uuel aastal , et sellest veebiseminarist sündis ka salvestus , et see läheb siis lõpuks ka HITSA kanalile üles , nii et aitäh teile ja ilusat õhtut . oli tore ja kohtume jälle .